أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ТӀоцебе баркизе бокьун буго киналго диналъул вацаздаги, диналъул яцаздаги тӀаде щвараб РабигӀул-аввал. Гьаб РабигӀул-аввал жиб баркизе бищун мустахӀикъал моцӀалъа моцӀги буго гьаб. Гьалъул хиралъиги хасаб буго, щайин абунани, жинда жанив авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьавураб моцӀ буго гьаб. Гьелъ гьалъул даража хасаб букӀун. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хиралъи хасаб буго. Досул даража тӀадегӀанаб буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Щайин абунани, жинде гӀоло махлукъат бижарав вуго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Нилъее гьаб моцӀалъул хиралъи бугин, цинги моцӀ хирияб бугин, гьедин абураб жо нилъее гӀоларо. Нилъее къварагӀуна аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нахърилълъин. Нахърилълъин буго бищун кӀвар кьезе кколеб жо. Досда нахърилълъинчӀонани, нилъеда лъаларелъул авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, щивали. Къуръаналда ТӀадегӀанав Аллагьас абун буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. МагӀна щиб? Дуца абейила, авараг, нужее Аллагь вокьулев ватанани, قل إن كنتم تحبون الله, нужее Аллагь вокьулев ватанани, щиб? Нилъеца абула Аллагь вокьулила нилъее. فاتبعوني ила абун буго, жинда нахърилълъайила, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Жинда нахърилълъайила. Аллагь вокьулев ватанани, жинда нахърилълъайила. Къуръаналда абулеб буго. يحببكم الله, гьеб мехалъ нуж Аллагьасе рокьизе рукӀила. Нилъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, суннатги цӀуничӀого, нилъ Аллагьасе рокьизейила лъугьанани, нилъ рокьуларо. Нилъеца нилъ рокьизарулеб функция хӀалтӀизабула букӀунаро. Чиясул бищун лъикӀаб даража щиб? Мисалалъе босанани, гьитӀихӀина мисал бачина нилъеца. Цо чияс буго, хьит ретӀула, гӀодов кӀун, вахъун чӀун ретӀичӀогон, гъосда гӀодов кӀун гурони ретӀизе кӀоларелъул. ХӀетӀе унтун букӀина гъосул. Хал гьабе, диналъул вацал, нужецалъул. Цо чияс буго гӀодов кӀун хьит ретӀула суннат цӀунун. Гьазул батӀалъи гьечӀи. Гьав цояв вуго суннат цӀунулев чи, гьав вуго гьадинго гӀодов кӀунев вугев чи. Гьаб гӀамалалъ гьав аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀагар гьавула гъодагӀан жоялъ. Нилъеца гьабулеб, лъолеб гали кинабниги жо, нилъеца гьабизе ккола аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нахърилълъун, иттибагӀилан абулелде, щибаб гьабулеб жо. РачӀа нилъ машгидалде жанире, машгидалъул кӀалтӀа дугӀа гьабуна, жанире лъугьунеб. Щай дуца дугӀа гьабураб? Дуцаго дуего суал кье. Аварагасги гьабуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дицаги гьабила, аварагасда нахъвилълъун. Жаниве вачӀана. ИгӀтикафалъе ният гьабуна. Дуца щай игӀтикафалъе ният гьабураб, кьола буго жиндего суал. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, суннат буго игӀтикаф гьабизе. Аварагасги гьабуна, дицаги гьабила. ТахӀият бана. ТахӀият бараб мехалъги гъобго жаваб. Гъодинаб инсанасул аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нахъвилълъин букӀине ккола. Бищун простой жал кваналеб мехалъ, туалеталде унеб мехалъ, вегулеб мехалъ, вахъунеб мехалъ. Нилъеца кидаго гьарулел жал руго гъол. Амма нилъеца кӀварги кьоларел. Гъолдасан ккола, диналъул вацал, байбихьизе аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нахърилълъине. Гъолдалъун бачӀуна хутӀараб жо. Жив аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нахъвилълъунев вугилаги абун, цо сахаб къоялъниги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ракӀалдеги щвечӀогон, Гьадин кин абилеб, цо гиризе биччараб гурум гӀадилан жиндирго действиял гьариялъухъ чиясде аварагасухъехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀагарлъи букӀунаро. Къуръанал аб ИхӀяалда буго имам Гъазалияс хъван, нилъеца суннат цӀуниялда рекъон букӀунила нилъер ахираталда аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀагарлъи. Гьелъ, диналъул вацал, гьединги гьекъезе кколеб жо лъинги буго. Гьекъолеб мехалъ, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нахърилълъун гьекъе. Бисмилла бахъе, гӀодор кӀа. КӀвалкӀвалиялда тӀечӀогон лъабцӀул гьекъе, бисмилла, алхӀамдулилла. Дуца щай гьадин абулеб, дуего суал кье, аварагас гьабиялъ абулеб буго дица. Кваналеб мехалъги суннаталда рекъон кванай. Гъолде абула иттибагӀила. Гъоб гуребги, доб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нахърилълъине нилъер гӀемерал жал руго, рицун хӀал кӀоларел жал руго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нахърилълъине. Нилъее гьелъул аварагасдасан мисал босиялъе, къо хӀехьеялъул, исламалъе хӀалтӀи гьабиялъул гӀемерал мисалал руго. Нилъеца цо къиса бицина, РабигӀул авалги бугелъул, аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, сундуе нилъеца мисал босизе бегьулебали. Доб авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дов Абу ТӀалиб хун хадусалалъ нахъасан вахъине чиги гьечӀогон, доб авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ана, довгун цадахъ Зайдги вукӀана, ТӀаифалде ана дов авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дагӀваталъ. Доба исламалъул бицине, цинги дол гӀадамал гьетӀизаризеха исламалдехун. Дов цинги дов Сакъифал абураб къокъа букӀан дол, дол Аллагьасде ахӀизейилан дове арав чиги вукӀан доб ТӀаифалда жаниса. Амма доз досие жаваб гьабичӀо аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ХӀатта дов аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, эбелдахъан гӀагарлъи букӀун буго долгун. Доз абун буго аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дов ГӀабду Ялайла букӀун буго досде цӀар, цоясул цӀар лъаларойда. Дов кӀиясго ан буго, зудиса биххе малиги бачӀанани, молодасан малаикги рещтӀанани, кӀиго малаик. Гьев кӀиясго нугӀлъи гьабунаниги мун авараг вугила абураб жоялъе, гьеб мехалъги жал дуда нахърилълъине гьечӀилан буго досде, дове араб мехалъ. Гъолде тӀадеги доз доваса авараг унеб мехалъ, досде тӀаде жедерго гӀабдалзабигун руго, жедерго лагъзалгигун руго, лъималги. Щибизе гъурал дол? Аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ганчӀал речӀчӀизе. Дов вачӀунилаги абун. Довцин авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, доз доб гамачӀ гӀемер речӀчӀараб мехалъ, дов кӀусулев вукӀунго, дов Зайдги вукӀунго цадахъ, кӀусида досинги гъуждулги ккун вахъинавун витӀун. Довцинги доб аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гамачӀ речӀчӀулаго, дов цадахъ вукӀарав Зайд цеве лъун нахъа чӀун, досул гӀемераб бакӀалъа бетӀерги бекун буго. Гьеб мехалъги додилан тӀад релъанхъун, додилан цӀакъ инжит гьавунго дов авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, доз. Бухариялда хъвараб хӀадисалда буго, доб ГӀайшатидасан бицараб жо, гьанчи доб къоялъулха хъвалеб мехалъ, дол ГӀайшатица абун буго аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, доб УхӀудалъул къоялъ дов ХӀамзатги чӀван, разияллагьу гӀангьу, дорадул асхӀабзабиги чӀван, жиндирго доб цаги бекун, цинги лъукъун, гӀемераб зарал ккана доб УхӀудалда. Гьалдаса кӀудияб ракӀ хвейго ккарабищин дуе гьикъун буго аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, аварагас абун буго, жинда доб къавмалдасан дандчӀванин, гьелдаса кутакаб жо. Жакъа УхӀудалдаса захӀматаб доб къо букӀанин. Щайин абунани, дос аварагас дозде абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нужеца жив гьаниве вачӀингӀаги лъазе тогейила доб Маккаялъул агьлуялда. Доз доб Маккаялде дов вачӀун вукӀанила хабар ккезабуна, доз дов нахъеги виччангуртӀизе. Аварагас абула буго, живила добаса доб щвараб доб хӀалалъ бетӀер бехеги къулун анин жив, Жинцайилан буго, долъул ургъалица доб речӀчӀулеб гамачӀ чувствовать гьабичӀогун бетӀер борханилан буго дос. Цинги Къарну СагӀалибила абураб бакӀалъ ватанин жинда живго. Жинца цинги бетӀер борхараб мехалъилан буго дос, жинде накӀкӀ бугоанин тӀадчӀун жинде рагӀду гьабула. Жо дове балагьараб мехалъ, Жабраил гӀалайгьиссалам вугоанила дова. Дос абунила жинде, доб Аллагьасда бихьанила дуца, доб къавмалъ дуе гьабураб жо Аллагьасда бихьанила абунила дос. Дуе гьабураб жавабги Аллагьасда бихьанила абунила дос, цӀакъ инжитаб хӀалдалъа жаваб гьабураб. Духъейила Аллагьас витӀанила гьал мугӀруда тӀад вугев малаик, дуца гьесде бокьараб жо малъейила. Дов мугӀруда тӀад вугев малаикас абун буго аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, саламги кьун, я МухӀаммадила абун буго, дуе гьабураб кинабго жо Аллагьасда бихьанила, дуе гьабураб дос жавабги бихьанила. Жив мугӀруда тӀад вугев малаик вугила, Аллагьас жив духъе витӀун вугила, дур амруялда нахъвилълъине. Дуца жинде ихтияр кьунанилан абун буго, жинца дозде гьадаб кӀиябго мегӀер гьадаб босун гьадалъуб тӀад лъелин дозда доб ТӀаифалда. Сахал тӀагӀинарилин, щайин абунани, аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, додинаб жаваб гьабиялъ. Аварагас щибилан абураб? Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «بل أرجو أن يخرج الله من أصلابهم من يعبد الله وحده لا يشرك به شيئا». Аварагас абуна, жиндир хьул бугила Аллагьас дозул наслаби рахъизе, цохӀо Аллагьасе гуронани гӀибадат гьабулареб. Жинде гьабураб зарал аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, баччараб куц. Дова доб ТӀаифалда дос 10 къоги бан буго. Доб ТӀаифалдаса инаго квенги щибха дозухъ букӀинеб? Доб нухасан инаго ГӀутбатги Шайбатилаги абун вукӀунго РабигӀатил кӀиго вас. Дозул букӀун буго жедерго цо ахха. Доза цинги доб аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ккараб жоги бихьун, доб кинабго жоги бихьун. Дос ГӀадасилаги абун цо насранияв вукӀунго, дов витӀунго, гьаб цӀибилги босун аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жедерго гъубасаги тӀун, цо тӀотӀонибги лъун цӀибилги босун витӀунго. Досда доб цебе лъураб мехалъ аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аварагас цинги бисмиллагьилаги абун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъодин бегьун буго квер, бисмиллагьги бахъун тӀун буго доб. Дов ГӀадас балагьунго дов аварагасухъ, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, доб цӀибил босун вачӀарав, дос абун буго: «Валлагьила, абун буго, гьеб дуца абулеб жо гьаб шагьаралда лъалеб жо гурине, бисмиллагьила аби». Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, мун кисайила абун буго. Дур дин щибила гьикъун буго аварагас досде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Ас абун буго, жив насранияв вугин, Нинавалдаса вугин жив. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьеб бугилаха лъикӀав Юнусила абурав чиясул, Юнус ибн Матта. Авараг вуго Юнус, авараг гӀалайгьиссалам, гьас абун буго, дуда дов кисанин лъалев. Дов Нинавалдаса довги. Гьас абун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дов жиндир вац вугин, дов жинда релълъарав аварагги вугин дов. Дов ГӀадасица аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кверада убач гьабун, хӀатӀада убач гьабун, дос ислам босун буго гьадаб бакӀалъ. Дов нахъе вачӀараб мехалъ, дов кӀиясго абун буго, асул, нилъер лагъасул дов чияс бетӀер сверизе гьабун бугилан абун. Гъолдаса хадув нахъе вачӀинаго, цо Нахлатла абураб бакӀ, цо кӀкӀал буго гьеб, 40 километр равнелъул Маккалде щвезе, Нахлатул Шамияйлаги абулеб буго гьелде, цо сордо бан рилълъанхъун щолеб аха Маккалдаса, дове щвараб мехалъ аварагасухъе салам, доз исламги босичӀун, долда ракӀги хун вукӀаго, рачӀун анкьго жиналъ исламги босун буго. Доб сардилъ вахъун как балаго, дозда добги рагӀун дос Къуръан цӀалула, доз цинги исламги босун нахъе ун руго дол. Долда хадуб щиб ккараб? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, общий дугӀалъул магӀна абун тела, цинги Аллагьасде гьарун буго дос, дуда бихьулаха жиндир загӀифлъиги, жиндир къуват гьечӀолъиги. Амма жинде кӀвар гьечӀила абун буго аварагас Аллагьасде гьарулеб дугӀалда, дур жиндацин бахъун батичӀони. Маккаялдеги жаниве лъугьине рес ккечӀогон, гъос гъов васас капурчи ахӀизе ккан къватӀиве, МутӀгӀим ибн ГӀадийиланги абун вукӀун вуго, гъосул опекунствоялда гъоркь гуронани, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Маккаялде жаниве виччачӀо. Дов кӀалтӀа чӀезевун кӀан. Хал гьабе, диналъул вацал, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цохӀо ТӀаифалде иналдалъун, цохӀо ТӀаифалде иналдалъун. Гьебги дагӀваталъ аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кканщинаб зарал. Нилъеца, диналъул вацал, нилъее иттибагӀлъидал къваригӀун бугеб, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нахърилълъин, лъим гьекъезецин суннат цӀунула гьечӀо нилъеца цо-цо чияс, кваназецин цӀунула гьечӀо. Гьанчи доб дагӀваталъе гӀоло додинаб жо баччарав чи нилъер чан вугев? Нилъ доб аварагас гьабураб жо, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьабиялдалъун гурого, Аллагьасдеги гӀагарлъула гьечӀонани. Нилъеца, мисалалъе, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, лъадаб дагӀваталъ инда, досде гьикъараб кӀалги, досде бараб гамачӀги, досухъ букӀинчӀеб квенги, гьадаб кинабго жо гьабунани, исламалъе гӀоло, нилъеца нилъеего суал кье, нилъеца щиб гьабураб? Нилъеда авараг вокьулилаги абун керен бухула ругел. Нилъеда гъоб гӀалимзабаде суал биччаларого бугеб исламалъул жинда лъалилаги абун. Кье, диналъул вацал, нилъеего суал, щияв чияс, лъаб дагӀват гьабизе, ислам цебе цӀазе, гьеле аварагасда гьедагӀан жо бихьун буго, дица щиб гьабура, ни черта гьабун батуларо сахаб гӀумруялъ. Гьанчи, диналъул вацал, гьабизе кканани, гьабизе жо хӀащ гӀадин буго нилъер. Нилъеда хӀатта кӀола гьечӀо абизе, нилъерго диналъул вацасде, дагӀватлъида нилъее къварагӀун бугеб, ассалам хъвайила абурагӀанасеб жо абизе кӀола гьечӀо. Щай кӀола гьечӀеб, диналъул вацал, нилъеда доб абизе? Нилъее дагӀваталъул интерес гьечӀогоха. Нилъее аварагасда нахърилълъине къварагӀун батанани, диналъул вацал, нилъеца ассаламалъегӀаги хӀалтӀи гьабизе ккола. Цойги жо нилъеда гьединги бажарулеб гьечӀо. Нилъеца абила, жинца дагӀваталъе хӀалтӀи гьабизе кканани, жив дибирищила вугев, цинги жив пуланав чийищила. Гъоле гури нилъее Аллагьас шанс кьун буго ассаламалъе хӀалтӀи гьабизе. Нилъ, нилъер вацасде, нилъее аварагасда нахърилълъинлъида къварагӀун бугеб. Инар руго нилъерго вацасде я инсуде абулаго ассалам хъвайила. Гъос нилъеде крайнем случае абизебги жого хъвайларил. Гьасде гамачӀищ бала бугеб? Гьав гъове квен гьечӀогон, ялъуни рокъове нахъе чӀужуялъ виччаларогон щуго, гьев ни букӀине рес буго. ГьабсагӀаталда, диналъул вацал, ургъе, исламалъе нилъеца хӀалтӀи гьабула бугодан. Нилъер ассаламалъул росулъ гӀодизе бачӀараб квахӀал лъун буго, хъвазе кӀалтӀе ине ккола. Нилъеца щай нилъецаго кӀи-кӀи, лъаб-лъаб чи тӀадеги восун ассалам хъвазе гьабулареб? Гьале дица гьаб щай хъвазабула бугеб? Доб аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бихьараб къоги дида бихьула гьечӀо. Амма дица аварагас гьабураб гӀадин дагӀват гьабизе буго. Дица исламалъе хӀалтӀи гьабизе буго. Исламалъе хӀалтӀи гьабулевлъун гӀаги вукӀаха. Гьас, мисалалъе, соналъул байбихьуда ассаламалъе хӀалтӀи гьабунани, сахаб соналъида гьав дагӀват гьабуравлъун вукӀуна вугев. Нилъер ассаламалъул гъов Мурадги, Иман СагӀидги постоянно рукӀун, гьанире хьвадила, доре хьвадила, ассалам хъвайила абизе. Гьазухъе биччачӀогон, диналъул вацал, дагӀваталъул жо нилъеца щай бикьун гьабулареб росулъ? Щияв чияс щай жиндирго вацадаги, эбелалдаги, инсудаги хъвазабулареб ассалам? Щай нилъеца хъвазабизе кколебила, суал кье нилъее. Долда жаниб буго, насихӀат буго долда жаниб. Долда жаниб нилъер диналъул вацал гьетӀизабулеб сахаб дагӀват буго долда жаниб, суал-жаваб буго долда жаниб. Долда жаниб буго кинабниги жо, къокъаб хӀасил, гьоцӀоги нахги данде гьабураб жо буго доб. Долда тӀад буго гӀалимзабаца хӀалтӀи гьабун. Нилъеда росулъ гьечӀо, диналъул вацал, цоцаде гъоб хъвайила абизе кӀола, жинде щайила абураб суал. Гъоб жинде щайила абураб суал кьунани нилъеего, сразу ракӀалде щвезе гьабе, диналъул вацал. Доб аварагас гьабураб жо гьабун гурого, нилъ аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи вассалам гӀагарлъуларо. Цинги кье суал, дица исламалъе хӀалтӀи кин гьабилеб, гьебги гьабичӀунани. Гьабизе ккола, диналъул вацал, хӀалтӀи. Нилъеда лъала, гъоркьиса гьанир рукӀарал гӀадамал нилъгун исана гьечӀо. ТӀадеялъул нилъги ратуларо гьанир. нилъер бакӀалъ цойгиял ратизе рес буго. Гьебмехалъги, диналъул вацал, доб «Ассалам» сабаблъун нилъер чанги диналъул вац вуго дова къватӀив моцӀаца рокъоре райинчӀогун. Дора ЦӀадукьги, ГӀаздакьги, Бакъукьги дора къватӀирги чӀун, «Ассалам» тӀибитӀизабула. Доб «Ассалам» сабаблъун исламалде вачӀинав вугевщинав чи, диналъул вацал, дол дагьал гӀадамал гуро. Нилъеца кьураб гӀарацги гъоб дагӀваталъе хӀалтӀулаб букӀуна. Нилъеца гьаб «Ассаламалъул» щай бицунеб бугеб? ДагӀваталъе. ГьабгӀан, гьаб заманалда дагӀваталъе нилъеца хӀалтӀи гьабизе мустахӀикъаб жо гьечӀо. Цоги жо нилъедае бажаруларо. Нилъеца цоясе цо лъикӀаб хабар бицине кканани, гъоб лъикӀлъи нилъедаго лъазе кколацин. Нилъедаго лъалареб бугонани, лъалеб «Ассаламалъул» бицеха, гьале гьаниб жаниб буго, хъвай, подписка гьабе. ТӀибитӀизе гьабе. Диналъул вацаде аскӀове а, эбел-инсуде аскӀове а. Нилъеца гъолъие хӀалтӀи гьабизе ккола, гъоб гьабунани, нилъ рукӀуна доб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, суннат цӀунарал, иттибагӀ. Къуръаналда абун бугелъул нилъеца бицана. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. «Къул ин кунтум тухӀиббуналлагьа», нужее Аллагь вокьулев ватанани, «фаттабигӀуни», жинда нахъвилълъайилан абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. «ЮхӀбибкумуллагь», гьеб мехалъ нуж Аллагьасе рокьизе ругила. Жинде дов Аллагьги вокьулила, аварагги вокьулила гаргадизе кканани, диналъул вацал, цо часть гӀаги, цо часть дагӀваталъуб букӀине ккола чиясухъ. ГӀумруялъ кин абилеб, кӀалдиб лъим ккурав чи гӀадинги ккун чи ворчӀуларо. ВорчӀанани, ахираталда ворчӀуларо. Гьелъ нилъ кинацаго доб «Ассаламалъе» долъие хӀалтӀи гьабизе ккола, гьабунани, нилъ аварагасда нахърилълъараллъунги рукӀуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда. Аллагьас нилъ киналго досда нахърилълъараллъунги, довгун тӀаде рахъунеллъунги гьареги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.